Ulun mendengar, masya Allah, pikir subuhan. Ulun bingung jua, bingung jua pikir subuhan nih. Napa jar ulun pikir subuhan nih? Soalnya beker, beker tuh napa artinya, kada paham jua ulun, guru ai. Oh, sepeda motor itu kah? Oh. Beker, berarti beker tuh kendaraan lah, guru? Oh. Munnya leker pang, guru? Mobil. Berarti besubuhan berkendaraan. Masya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Belum lagi hari hujan, belum lagi hari, oh, masya Allah. Subuh tetap sholat. Alhamdulillah. Ini hanya ini, inilah yang dikatakan himmah, semangat. Yalah. Nah, pian kawa lah kaya itu. Derepen. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pina uyuh berataan. Lagi, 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 lagi. Nyaringi. Ya, yang kada nyaring bulikan aja. Ya. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi, masya Allah, la yasuqul khair illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, wa ma bikum min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Salatan tamla wazainullahi nuran wa takunu lana walil mu'minina farajan wa farhan wa surura, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Busyra lana ma'syaral islami inna lana minal inayati ruknan ghaira munhadimi. Lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusul kunna akramal umami, amma ba'du. Sadatinal alawiyyin, para habaib, para syaraif, duriatnya Rasulullah. Wabil khusus Al Habib Mustafa bin Soleh Al Haddar. Ulun seorang. Karena kadada jua Habib yang lain. Dan yang saya hormati juga para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, pembina Beker Subuhan Kapuas. Ha, Doktorandus Kiai Haji Ahmad Mujahidin. Kita doakan sidin mudah sehat walafiat. Mata'anallah bitulil hayatih. Allah panjangkan umurnya, amin. Allah sehatkan badannya, amin. Ya Rabbal alamin. Dan yang saya hormati juga guru, ini guru jua kah? Hah? Oh, Doktorandus Kiai Haji Masri, STB, suami tekanan batin. Ya kan? Dan yang saya hormati juga nih di higa ulun, kadada yang diudak, sidin mudak mik tarus. Mulai tadi wadainya kadada. Kada bemodal ban beker ini. Siapa ngaran sidin? Nih. Doktorandus Kiai Haji Nabhan. Nggih, Han. Nggih. Hah? Oh iya kah? Oh, kepala KUA. KUA. Masya Allah, luar biasa. Nggih, nggih. Tampar kah? Luar biasa. Kantor urusan agama. Jadi munnya kadada sidin, kadada jua nang kawinnya berataan. Masya Allah. Dan terkhusus juga kepada rombongan maulid, Masya Allah. Nggih. Minumannya teh kotak 4.500 sebuting. Ya. Dan terkhusus juga kepada Beker Subuhan. Masya Allah, luar biasa. Ulun, alhamdulillah, kalau kada salah, yang ketiga kalinya hadir ceramah di Beker Subuhan. Dulu ceramah di Palangkaraya, Beker Subuhan jua. Masya Allah, luar biasa. Tisunya hanyar datang. Hanyar nukar. Kada bemodal jua. Ya lah, alhamdulillah. Dan sekarang alhamdulillah hadir pula di Kapuas bersama dengan Beker Subuhan. Masya Allah, Beker Subuhan sekaligus malam apresiasi BPK, Damkar, dan relawan Kapuas. Masya Allah, mudahan berkah berataan, amin. Mudahan sukses berataan, amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini kita bisa hadir duduk di majelis-majelis yang mulia semacam ini. Majelis yang penuh dengan keberkahan. Kaya apa kada berkah, di mana dikatakan, "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Paham? Derepan. Haji Tomat ada? Ada di ujung sidin. Haji Tomat. Ya kan? Luar biasa. Habis ini kita makan tomat berada. Ya. "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Siapa-siapa orang yang memudahkan setiap langkah kakinya duduk hadir di majelis-majelis yang mulia semacam ini, ikhlas karena Allah. Nah, ini mencari ikhlas nih ngalih, Pak. Apalagi malam ini, malam Minggu. Jadi ibu-ibunya nang hadir 20, berapa, Bib? Belima aja. Nang lain malam mingguan berataan. Iyalah, mencari nang ikhlas nang ngalih banar. Ikhlas dalam segala hal. Urusan beribadat ikhlas. Ngalih mencari, ya. Apalagi kaya beker-beker subuhan ni, masya Allah, luar biasa, Pak. Kada gampang-gampang disebutkan lawan guru tadi bekisah sidin, masya Allah. Ya kah? Han. Wahini banyak, Pak, masjid bagus-bagus, harat-harat masjidnya, yang sembahyang subuh batigaan. Ada kaya itu. Di mana, Beb? Nih, Bang. Bujur. Masjid Al-Ikhlas nih, Bang. Ngarannya ja ikhlas bedulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi berkat beker subuhan, alhamdulillah. Nah, ini. Makanya ulun kenapa mencari orang ikhlas ni ngalih. Nang bujur-bujur ikhlas karena Allah ni ngalih, Pak. Ya, orang dakwah pun kaya itu jua. Ya kan? Orang mengajak kebaikan ni bukan cuma sekedar berceramah aja, kada. Nang kaya ulun nih, menampari orang aja gawian. Kada, kada nang kaya itu aja. Pian membawa orang sholat, membawa orang berbuat baik, itu dakwah tuh. Makanya pernah kita meremehkan sekecil apa pun kebaikan yang kita lakukan, jangan pernah kita remehkan. Itu adalah ridhonya Allah dan itu yang mengundang napa, Beb? Syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak. Ini wahini sekarang orang-orang ini banyak terlalu meremehkan. Bo, napa yun beker, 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 nah, tu dah. Bebeker-beker napa jar. Han, tak ada aja nang kaya itu. Padahal kenapa, Beb? Hal jazaul ihsan illal ihsan. Kebaikan itu balasannya kebaikan itu jua. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asya'tum falaha. Kalau kita berbuat baik, kebaikan yang kita berbuat itu gasan kita seorang jua. Jadi jangan pernah kita menyambati orang. Makanya jaga nini nah. Apa nih, Beb? Al-muntunguh. Ya kan? Bujur. Bujur kada? Bujur. Ha, jangan pernah kita menyambati orang, jangan. Menghina orang kita kada boleh. Ya, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian kepada tali Allah. Wala tafarraqu, janganlah kalian bercerai-berai. Allah menghendaki kita tuh napa, Bib? Ruhama'u bainahum, kasih sayang satu dengan yang lain. Jadi munnya ada orang nang membawai kebaikan, lajui. Ya, kenapa, Bib? Tampulu ada umur. Jangan kita menyesal, karena manusia ini kadada nang menyesal wahini, kadada kena. Kalau sudah terjadi sesuatu, nya hanyar menyesal. Ma, jaka tahu leh dulu kita sholat subuh, jaka tahu, jaka tahu. Jaka tahu. Kenapa, Bib? Coba pian nikmatnya. Makanya sembahyang yang paling berat tu napa, Bib? Subuh dan asar. Subuh lawan asar itu paling barat. Banyak orang nang bangun tangah malam wahini. Baapa, Bib? Bejualan. Ada. Jangan tawa tampar nih. Di mana, Bib? Di Kapuas. Yang ada. Bujur ada? Kita bausaha mencari duit kawa aja, mencari harta, mencari dunia kawa aja. Tangah malam setengah 2 gin bangun dah. Kenapa? Bejual sayur keliling ke sana kemari. Subuh kada sembahyang. Ada. Gimana, Beb? Dasar bujur. Bujur kada? Bujur. Bujur kada? Nah, ada nang bangun, Beb, tangah malam, ulun bangun tangah malam, Beb. Tapi napa, Beb? Nah, tuntung bakamih. Nah, ada? Ada. Makanya, kenapa? Ayo, fastabiqul khairat, berlomba-lomba untuk akhirat. Orang-orang ulama-ulama bahari itu, Pak, para aulia-aulia Allah itu, masya Allah, tangah malam bangun, Pak. Baapa bangun tangah malam, baibadat. Makanya minuman-minuman orang bahari itu, orang-orang soleh, orang-orang wali itu, minumannya napa? Kopi. Kenapa jadi minum kopi? Supaya kada kawa guring. Kenapa jadi supaya kada kawa guring? Karena apa, bangunnya tuh kada kawa guringnya tuh urusan ibadat, salat tengah malam tahajud. Yalah. Innallaha yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi, hal min mustaghfirin, hal min taib, wa hal min talibi hajatin fa uniluhul matalib. Matian kah? Ya kan? Innallaha yanzilu fi kulli lailatin. Allah Subhanahu wa taala tu fi kulli lailatin, di setiap malam. Di langit turun ke bumi, naik lagi, turun lagi. Siapa yang dicari Allah, Bib? Hal min mustaghfirin. Siapa di antara kalian yang minta ampun lawan aku, kata Allah, semua dosanya akan aku ampuni, asalkan bangun tengah malam. Salat. Ngono to. Paham? Ada yang pahamnya kah? Nasib nang kaya ini. Bangun. Ya kah? Kada kawa, Bib, ulun bangun tengah malam. Ya, seminggu sekali barang. Maksudnya napa tengah malam tu? Ya subuh bangun. Ya kah? Nah, ini kadang-kadang ada aja nang subuh-subuh jam 8. Ada. Gimana, Bib? Oh, puas deh. Ada nang jam setengah 10 subuh, sembahyang duha. Sekaligus bekunut. Bingung orang. Ajaran apa nih? Ajaran hanyar aja. Hanyar timbul. Ya gara-gara itu, Bang, tadi dah. Gara-gara apa? Dunia itu, Bang. Dunia aja cari, urusan dunia hakon aja. Ya, nonton apa kah? Secara langsung kah? Sepak bola kah? Nonton bulu tangkis kenapa kah tengah malam bangun? Kada tahu tuh, Bang. Yalah, apalagi yang main Real Madrid lawan Barcelona. Bah, kada kisah lagi itu, Bang. Begadang. Hah. Kenapa? Hah? Oh, mana habis? Oh, kada bamodal jua ini nih. Nah, nah, nah. Tes. Iya. Ulun kira tadi anu, mandiri amplop. Amplop Habib tambahi aja. Yalah. Kada nih bagaya aja lah, bagaya aja. Tapi bujuran, Bang. Han, yalah. Han. Bawa sholat subuh. Masya Allah. Ini luar biasa, Pak. Ya kah? Jangan pernah kita menilai orang lebih mulia daripada kita, amun kita kada kawa berbuat baik kaya orang. Jangan. Dosa gin. Ya kah? Han. Ya julun tadi napa, Bib, masjid dah bagus-bagus di mana-mana. Nang sembahyang bedua betiga, masya Allah. Ngakunya apa orang mukmin jar. Orang Islam lah, Islam. Sembahyang, Bang. Ya wayah-wayah, Bang. Han, ada nang sembahyang seminggu sekali, Jumatan wara. Ada nang kaya itu, Pak, banyak. Zaman wahini kada kawa. Zaman wahini zaman apa? Zaman urusan dunia, beusaha, becari. Padahal dunia, ya kah, usaha yang kita behimat, yang kita gawi, hasil yang kita dapatkan setiap hari, nang kita dapat duit nang banyak, harta nang kita dapat nang duit banyak, amunnya meninggal, wabillahi taufik wal hidayah. Dibawa? Ada. Tu Nabi tu. Masya Allah. Makanya Nabi ini patut dijadikan contoh. Basyarun lakal basyar. Manusia tetapi tidak seperti manusia pada umumnya. Kadada, Pak, dulu Rasulullah mikirkan dunia tu kadada. Ya. Wa rawadathu jibalus summu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama syamami. Kada ada Rasulullah mikirkan dunia. Gunung handak dijadikan amas aja ditolak Nabi. Parai. Jadi jangan heran kalau ketika handak meninggal dunia Rasulullah mengiau putrinya Fatimah Zahra. Ya Fatimah, ya binti, ta'ali wahai Fatimah, kemari engkau nak, ulun handak betakun, kata Rasulullah. Apakah kita ni masih punya harta lagi, kata Rasulullah. Apa kata Fatimah? Ya Rasul, kita ni keluarga kenabian wahai Rasulullah. Tidak ada harta di rumah ni wahai Rasulullah. Yang ada hanyalah uang 6 dirham. Apa kata Rasulullah? Ya Fatimah, ambil uang 6 dirham itu nak, bagikan kepada fakir miskin. Aku tidak mau kalau aku dihisab oleh Allah. Aku lahir dalam keadaan bersih. Aku ingin kembali kepada Allah dalam keadaan bersih. Aku lahir tidak membawa harta. Aku ingin kembali kepada Allah pun dalam keadaan tidak membawa harta. Orang kalau sudah ingat mati, nyaman tuh ibadah. Ya, kenapa? Amal ja akhirat sedikit kada bisi. Ujar Sayyidina Umar bin Khattab, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Carilah olehmu untuk kebahagiaan duniamu seakan-akan engkau tu akan hidup selama-lamanya. Oh, ulun BP duit ada aja. Silakan. Pian nikmati, Allah tidak merangkit anak sugih, Nabi kada merangkit anak sugih. Silakan pian banyaki harta, umatnya Nabi harus sugih berataan. Amin. Amin. So, tapi duitnya sugihnya tu napa, Bib? Untuk akhirat. Makanya dikatakan disambung tadi, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Beramallah untuk akhiratmu seakan-akan besok kau akan meninggal dunia. Masya Allah, dahan panjang umur berataan. Nah, kada pernah besubuh ini nah. Ini muha-muhanya pina lain dah. Yang pargum, ya aja guru tadi pargum, pasukan guring Melandau. Ya kah? Ha. Makanya berkaca lawan diri sorang nih. Sorang nih siapa? Ulun nih siapa? Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, bijak, punya akal, punya pikiran, manusia yang hidup dalam kesehariannya pandai mengoreksi dirinya sendiri. Jangan katuju ngorek-ngorek kesalahan orang. Wala tahassasu. Janganlah ngorek-ngorek kesalahan orang. Janganlah ngorek-ngorek keburukan orang, apalagi menyambati orang. Ini kadang-kadang orang ke masjid berompi-rompi, napa-napa disambati, "Bu, bubuhan parkir, bubuhan parkir, jadi bubuhan parkir." Ada jua nang kaya itu. Han, tak? Sorang kawa lah nang kaya itu. Kada kawa. Jangankan orang nang berompi disambati, orang bagamih besurban disambatinya jua. Bih, jar. Eh, kemana nyonang, jar? Orang begamis nih besurban. Kemana nyonang? Ke masjid, jar. Bih, baapanya ke masjid? Baapanya sholat? Ada harapannya sugih, jar. Bah, ada jua nang kaya itu. Ha, dah. Padahal Nabi itu napa, Bib? Rasulullah la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Tidak pender Rasulullah, tidak berbuat Nabi terkecuali yang baik-baik. Makanya munnya kada dipenderi itu, baik uskut, bediam ha. Mbah pang. Ya, ulun pang alhamdulillah dulu tu ceramah di Palangkaraya sekali aja buhan beker subuhan dulu tu wadah Haji Yadi ke siapa ngarannya tu? Bukan ada Yadi, ada Didinya tu nah. Rasanya tu orang ada rasanya tu. Wadah Haji Yadi, Haji nang bisi bensin banyak tu nah. Terus sidin tu ceramah di sana ulun. Ah, alhamdulillah. Huh, banyak sekalinya. Ulun pang terus terang aja, mun di Jawa dulu kadada pang nang kaya ini beker-beker subuhan nih. Di Jawa tu kadada dulu. Sampai ke sini ulun mendengar, masya Allah, beker subuhan. Ulun bingung jua, bingung jua beker subuhan nih. Napa jar beker subuhan nih? Soalnya beker, beker tu napa artinya, kada paham jua ulun, guru eh. Oh, sepeda motor tu kah? Oh. Beker, berarti beker tu kendaraan lah, guru? Oh. Munnya leker pang, guru? Mobil. Berarti besubuhan berkendaraan. Masya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Belum lagi hari hujan, belum lagi hari, oh, masya Allah. Subuh tetap sholat. Alhamdulillah. Ini hanya ini, inilah yang dikatakan himmah, semangat. Yalah. Nah, pian kawa lah kaya itu. Derepen. Oh, ini jangankan berkendaraan, handak hujan gerimis, sakit gigi sedikit ke masjid kada. Ada. Makanya ayo, napa, Bib, makmurkan masjid. Ya, masjid ini rumahnya Allah. Apalagi mohon maaf, sekarang ini banyak museum-museum wahini jua, Pak. Kenapa, Bib? Masya Allah, di masjid kadang-kadang mengadakan rapat. Di masjid barapat-rapat. Kadanya barapat aja. Nah. Smoking. You understand smoking? Ar-roko'u. Ya, smoking. Berokok di masjid. Ada nang itu banyak. Di mana, Bib? Di sana jauh. Ulun semalam pernah ceramah di Pengaron. Langgar di Pengaron. Hah? Ceramah di sana. Sebelum ceramah itu, ulun pernah singgah ke langgar itu. Ulun singgahi langgar itu, ternyata napa, Bib? Hendak sholat wudu, hendak masuk ke langgarnya, sekalinya napa? Asbak rokok hibak. Asbak rokok hibak. Ulun ambili, ulun putiki, ulun timbai ke sungai, di higanya sungai. Ulun timbai ke sungai. Kada lawas, 3 bulan ulun diundang ceramah ke sana. Selamat am, jar ulun. Ya kan? Ulun umumakan ai. Para hadirin wal hadirat, barangkali ada yang kehilangan asbak rokok. Di mana, jar ulun? Kada ada yang menyauti. Sekalinya ada panitia. Di sini, Bib, kehilangan rokok asbak semalam, jar. Berapa bulan? 3 bulan yang lalu. Pian tahulah yang membuang siapa, jar ulun. Nih orangnya, jar ulun. Kada waninya. Cakar tampar Habib. Nah, ya kan, jangan kita kotori dengan hal-hal yang sekian, jangan, kada boleh. Ayo makmurkan masjid, mendengar bunyi bang tu ke langgar, ke masjid, sembahyang, Pak, sholat. Jadilah orang-orang yang manfaat dunia dan akhirat. Jadilah orang-orang yang mukmin. Ya kah, siapa orang mukmin tu, Bib? Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang yang mukmin tu amat sangat cinta, hubban lillah, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa ciri-ciri orang mukmin tu, Bib? Innamal mu'minun alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Mendengar nama Allah Subhanahu wa taala, wajilat qulubuhum, hatinya bergetar. Kenapa sebabnya? Kada wani lawan Allah. Kada wani lawan neraka, kada wani lawan adabnya Allah. Ya kah? Makanya membantu menolong orang tu pahalanya luar biasa, Pak. Sama kayak BBK contohnya. BBK buhan damkar tu. Tahulah BBK? Tukang semprot. Yalah, mereda kebakaran, nyemprot. Beh, pian kira nyaman kaya itulah. Itu resiko. Risikonya napa, Bib? Taruhan nyawa. Tapi kenapa, Bib? Tidak pantang mundur, tidak pantang menyerah. Terus dijalani. Supaya kenapa? Supaya orang selamat, supaya rumah orang yang lain selamat. Itu nang dicari. Kaya itu jua biker buhan subuhan ni, kada maharap dunia, kada maharap duit, kada maharap pangkat dan jabatan. Kemana? Duduk, duduk, duduk. Duduk. Tampar nih. Anak siapa nang tuh? Tuh menyemul anak kada babacaan ya kaya itu dah. Nah, itu. Yalah, sama kaya buhan biker subuhan, tidak maharap dunia, tidak maharap pangkat dan jabatan, tidak maharap napa, Bib, tidak maharap nih apa ngaran, pujian, kadada. Yang diharap napa? Cari pahala. Mun seorang kan ibadah kada pati rajin, mun seorang ibadah tu kada pati banyak apa, Bib, banyak parak lawan Tuhan, barang ai membawa orang barang berbuat baik, bagus banar sudah nang kaya itu. Wajilat qulubuhum, hatinya bergetar. Kenapa? Kada wani lawan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Tuh. Nah, ulun jakanya parak nah ini umpat jua biker subuhan nih. Di Banjarbaru ada jua aja. Martapura ada lah. Ada Martapura. Kena ulun di Saudi membuka biker subuhan. Ulun di Saudi subuh banyak. Kadang-kadang mun di sini nang besubuh ya jar guru tadi, nintu-nintu jua orang ah. Nang tuha, nang bungkuk nang tuh. Itu-itu aja muhanya nintu-nintu aja nang sembahyang subuh. Kadada nang lain, murid baru kadada, muha hanyar kadada. Ya itu-itu pang dah. Ya, adalah. Ini kadang-kadang mohon maaf, rumah nang parak lawan masjid gin kada pernah ke masjid. Rumah parak lawan masjid, ke masjid ja kada. Ada. Di mana, Bib? Ya di sini pang. Nah, ulun kan madahi ja. Madahi ja. Ulun kan madahi ja. Terserah pian. Hidup ni lana a'maluna wa lakum a'malukum. a'malukum, amalmu, amalmu, baini wa bainak, nafsi, nafsi. Bahasa Inggrisnya one by one. Wah, ayo, terserah pian aja laginya. Nya, apa, Beb? Sopirnya pian aja lagi. Hidup nih, ya kah? Sopirnya pian aja lagi. Pian handak baik, ya pian jua. Pian handak kada baik, ya pian jua. Terserah aja lagi dah. Apa pang? Yalah, bujur. Bujur. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kenalkan dirinya munnya handak kenal lawan Tuhan. Munnya lawan seorang aja kada patuh kaya apa? Ya kah? Alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Alladzina idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan. Mendengar ayat Allah Subhanahu wa taala, zadathum imanan, keimanannya bertambah kepada Allah. Ulun dulu kada pernah besubuh, karena buhan Beker BP, alhamdulillah, ulun jadi besubuh rajin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini ngarannya ziyadatul khair, bertambah kebaikan lawan diri kita. Orang yang bertambah kebaikannya itu orang yang sukses, orang yang baik, orang yang bagus. Jangan berkurang. Sama gin kurang bagus, apalagi berkurang. Yalah, paham? Hari ini sembahyang subuh, esok kada. Ya, kan? Yalah. Ha. Esok sembahyang subuh, 2 hari kada. Ya sama kaya jar ulun tadi tuh. Sembahyang seminggu sekali, Jumatan aja. Habis itu, parai. Ya Allah Maha Pemurah aja, bebe diampuni. Bujur jua pang. Bujur. Kada salah, kada, bujur tuh. Allah tuh Maha Pemurah, bebe Maha Pengampun tuh. Kalau kita, kalau punya meninggal mengucap la ilaha illallah, surga jua. Ya bujur jua. Bujur. Kada ada salah, kada. Bujur. Pian munnya beutang kendaraan kada bayar, maulah? Maambil kendaraan uang mukanya aja dibayar. Sampai hanyar lunas pian bayari. Sebulan aja pian bayari. Nang pertengahan mulai awal tuh kada pian bayari. Kira-kira kendaraannya ditarik orang kada? Diambil orang kada? Diambil orang. Kaya itu aja kita. Ya kan? Bapang. Hari Senin sembahyang, Selasa, Rabu, Kamis, parai. Jumat ke masjid. Makanya Jumat hibak masjid, Pak. Masya Allah, hibak masjid Jumat. Hari lain, alhamdulillah. Ya, kaya itu pang. Yalah, bujur. Ayo, kenapa, Bib? Ya Allah, umur ni kada ada nang tahunya, Pak. Umur kada ada nang tahunya. Bisa jadi kita esok meninggal, bisa. Bisa jadi kita besok lusa meninggal, bisa. Bisa jadi kita hari Jumat meninggal, bisa. Kalau Allah yang mau, apapun bisa terjadi. Rasulullah mengatakan, "Aku tidak melangkahkan kaki kananku terkecuali aku tidak yakin kalau kaki kiriku melangkah selangkah pun, nyawaku akan diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Pabila kita lagi hendak berbuat baik dalam hidup, pabila lagi kita ni handak mencari ridha Allah, pabila lagi kita ni handak mencari syafaat Nabi, ulun ni banyak dosa, Bib, banyak durhaka kepada Allah. Apa kata Nabi? "Syafaati li ahlil kabair min ummati." Syafaatku akan aku berikan kepada umatku yang belumuran dosa maksiat kepada Allah di akhirat nanti, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Masya Allah. Makanya orang berbuat baik ni, Pak, cobaannya ganal. Ujiannya ganal. Wah, pian was-wasnya jua ganal jua. Ujiannya berat jua. Maka semua manusia ini pasti ada ujiannya. Pasti. Orang sugih kah? Ujiannya banyak. Apalagi nang kada sugih. Banyak ujian jua orang kada sugih ini. Yalah. Apa pang? Yalah. Sudahnya nang pikiran ni macam-macam pian. Hah? Belum lagi kena kenapa, Bib? Ya Allah, utang banyak. Ya Allah, ya nang sembahyang kada mahusu mikirkan utang ja. Ada aja nang kaya itu banyak. Yalah. Kenapa? Beuh, pian ujian manusia. Artis tuh, cobaannya banyak banar. Cobaannya banyak, artis tuh sugih, masuk TV tarus hari-hari. Ulun semalam ada orang datang ke rumah ulun, "Bib, pian handak kah masuk TV?" jar. "Kada," jar ulun. TV-nya kada muat. Kada kawa. Makanya dulu ulun dulu pernah masuk Dusta TV. Tampar jua. Ya lah. Ha, itu artis tuh. Pian tahu Baim Wong lah. Baim Wong tuh babisah lawan bininya. Anaknya dua ikung. Ngarannya Kenzo lawan Kiano. Ngarannya Kenzo lawan Kiano. Bisi bini sekung. Bininya siapa ngarannya? Paula. Paula tuh rumahnya di Semarang. Gang Mawar nomor 101. Jadi bisi anak sekung, apa bisi anak dua ikung, ngarannya Kenzo lawan Kiano. Kenzo tuh lahirnya 2019. Kiano lahirnya 2021. Jadi beda 2 tahun aja, Pak. Di mana lahirnya, Beb? Di rumah sakit. Rumah sakit mana? Bunda. Di mana, Beb? Di Menteng. Menteng tuh di mana, Beb? Kapuas. Lain bahapal nih. Jakarta sana. Han, tuh artis tuh, Pak. Ya, Ustazah Okky, Ustazah Dewi babisahnya lawan lakinya. Kenapa? Lakinya kawin lagi. Han, tuh. Han. Han. Babisahnya. Tulaknya ke Mesir 3 bulan, babulik pulang ke Indonesia. Setengah bulan di Indonesia, bulik pulangnya ke Mesir. Nih, wahini ada di Jakarta sidin. Ustazah Okky, ading sidin, iya jua. Siapa, Bib? Ria Ricis. Han, Ria Ricis tuh babisah jua lawan lakinya. Wahini bisi pacar. Ngarannya pacarnya siapa? Rian. Han, Rian tuh orang mana, Bib? Orang Anjir. Bajual baras. Biar terserah ulun ai. Ya punya percaya, bungul berataan. Napa nang ngalih? Ah, kada kawa manusia nang kaya itu, eh. Yalah, kalau diberi Allah ujian, cobaan, berarti alhamdulillah. Kenapa jadi alhamdulillah, Beb? Mungkin itu adalah sebagai penebus dosa lawan kita seberataan. Jadi, pian mun diberi Allah cobaan, ujian, alhamdulillah. Kada usah mengeluh. Minta lawan Allah, berdoa, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah engkau kepadaku, berdoalah engkau kepadaku, niscaya aku yang mengabulkan doamu. Apalagi sholat subuh, berdoa. Nah, is the best. You understand? What are you doing? Ya kan? Eh, kanakan, dangarakan. Mau ini bendera jaga pian. Ya, Pak. Doa. Kita kan yang kada ada yang bisa mengadu, ke mana lagi nak mengadu punya kada lawan Allah. Ya, tuntung berdoa tuh, apa, tuntung sholat, doa dulu, berdoa. Nah, munnya handak kabul lagi doa, datang kepada guru, datang kepada Habib. Itu, minta banyu, doakan. Guru, ulun nih guru ai, anu nah, pina koler banar baibadat napa-napa. Nah, kaya itu, ditiup lawan guru. Jar guru. Nah, minum. Tambungasiakan ka muha pian. Mudahan rajin baibadat. Amin. Bulik. Amplopi guru kaya itu. Ini nih kisah aja, kisah. Tapi dasar bujur kaya itu nah. Ini kadang-kadang kasihan guru mendoakan babusaan muntung sidin. Ah, roh, doa panjang banar. Mambari 7.000, bungul banar. Ya, nang kada mau kabul doanya tuh. Doanya tampar jua. Eh, ulun tuh di rumah apa ya bujuran pian. Macam-macam. Datang ke rumah tuh, doakan Beb ulun nih Beb, mudahan Beb ulun nih rajin baibadat. Ada yang rajin baibadat, dah datang ke rumah ulun pulang. Beb, assalamualaikum, buhan Madura datang jua ke rumah ulun, bah. Ada buhan Madura. Ini ada Madura sini? Ada dak? Ada buhan Madura sama ada. Oh, beda. Buhan Madura. Sama. Tampar kena. Ada Madura kawa ulun badua, Beb, assalamualaikum, waalaikumsalam, Beb, alhamdulillah, Beb, salawas ulun mendengar ceramah pian, Beb, wahini ulun rajin, Beb, sembahyang, alhamdulillah jar ulun. Walaupun sambil bausaha ulun, Beb, dahulu ulun, Beb, koler banar baibadat, dengar ceramah pian, Beb, alhamdulillah ulun rajin, sambil bausaha ulun, bajualan apa jar ulun, bajual pentol, Beb, jar. Tapi was-wasnya ganal jua, Beb, jar. Ya kanapa jar ulun? Ulun, Beb, bajual pentol, jadi ulun sembahyang ulun andak ya, Beb, pentol di luar masjid. Tuntung sembahyang, Beb, pentol ulun sisa saparo lagi, Beb, dicucuki kekanakan. Nah, ini kaya apa jar ulun, aduh. Bingung ulun, bah. Nya betakun, kaya apa caranya supaya ulun ni tetap rajin baibadat dan pentol aman. Ulun bingung mikirakan, kaya apa nang kaya ini jar ulun. Eh, kaya ini ja sudah jar ulun. 15 menit ada mikirakan ulun. Kaya apa jar urang nih. Eh, kaya ini aja sudah, lain kali pian munnya sembahyang, pentolnya andak di higa imam. Oh, bujur jua, Bib lah. Lawan saus-sausnya lah, Bib. Enggih. Lawan saus. Gawian hungang jua nih. Andak lawan saus-sausnya jar ulun. Apa pentolnya? Di higa imam. Jadi pian sembahyang di belakang imam. Imamnya di muka, pian di belakang. Pentolnya andak di higa imam. Jadi pian sembahyang melihat pentol pian ada. Oh, bujur jua, Bib lah jar. Eh, masuk akal jua pang. Eh, ya, ya, dah, dah, aja, aja, bulik, bulik. Bulik, eh? 2 hari datang pulang ke rumah ulun. Bib, alhamdulillah, Bib. Yang pian padahi semalam ulun praktikakan, Bib, eh. Memang kaya apa jar ulun? Was-wasnya ganal, Bib, pada mandak di luar jar. Memang kenapa jar ulun? Imamnya, Bib, sujud lawas banar. Ulun ni curiga deh, Bib, kenapa imam lawas banar jar ulun. Sekalinya napa? Imamnya mencucuki pentol jua. Tapi ini kadada baik di kitab. Jadi munnya percaya bungul. Nah, artinya napa, Bib? Hidup ni munnya kada bailmu, kada kawa. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Qul, katakanlah, apakah sama orang yang berilmu lawan orang nang kada bailmu? Kada sama. Makanya ilmu itu penting. Salat pun harus berilmu. Yang ketiga, napa, Bib, ciri orang mukmin tu? Wa ala rabbihim yatawakkalun. Berserah diri kepada Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang menjadikan kita hidup Allah, yang menjadikan kita mati Allah. Untuk apa Allah menjadikan kita hidup? Untuk apa Allah menjadikan kita mati? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji dirimu, kata Allah, siapa di antara kalian semua ahsanu amala, yang paling baik amalnya. Sayyidina Hasan, cucunya Rasulullah, Sayyidina Hasan, cucunya Nabi, ketika sakaratul maut menjerit seperti bayi. Lalu di saat itu para tabi'in menghibur Sayyidina Hasan dengan perkataan, "Wahai orang yang diberi gelar syabab ahlil jannah, pemuda-pemuda ahli surga, apa yang menyebabkan kau menangis? Bukankah engkau akan berjumpa dengan kakekmu Rasulullah, nenekmu Khadijatul Kubra, dan ibumu Fatimah Zahra binti Rasul sallallahu alaihi wasallam?" Apa kata Sayyidina Hasan? Yang kau katakan itu bujur. Yang kau katakan itu benar. Sekarang yang menyebabkan aku menangis, kata Sayyidina Hasan, apakah amalku selama di dunia diterima oleh Allah ataupun tidak? Inilah yang menyebabkan aku menangis, kata Sayyidina Hasan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau sekala Sayyidina Hasan menangis takut kalau amalnya kada diterima Allah, kaya apa lawan kita nang nganga-nganga ini nih? Ya kan? Bapikir apa nih lagi? Ya, Sayyidina Hasan cucunya Nabi itu menangis, Pak. Takut kalau amalnya kada diterima Allah, kaya apa lawan kita? Amal ulun sedikit, Bib. Mengaji ulun sedikit, dikir ulun sedikit, Bib. Maksiat ulun banyak, Bib. Apakah bisa berubah? Bisa. Apapun bisa terjadi kalau Allah yang mau. Contohnya siapa? Nabi Musa. Nabi Musa tu abahnya kadada, ibunya kadada. Ada Nabi Musa. Kan? Nabi Isa, abahnya kadada, ibunya ada. Ada Nabi Isa. Kan? Siapa lagi, Bib? Siti Maryam. Siti Maryam tu lakinya kadada, Pak, eh. Siti Maryam betianan. Siti Maryam tu lakinya kadada, betianan sidin. Wayah ini banyak bebinian nang kada mau kalah lawan Siti Maryam. Di mana, Bib? Kada wani. Bisa, apapun bisa terjadi kalau Allah yang mau. Asal mau kita berusaha aja, tawakal kepada Allah, berserah diri kepada Allah. Kita ini bukan siapa-siapa, kita ini miliknya Allah. Suatu saat kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja nang kita pikirkan. Urusan dunia ini, Pak, ya. Nah. Dunia ini. Dunyaka ma hi lil magar, wa innama hiya lil mamar, fafkir wa ma'in fin nazar, wa la takun kasaimah. Masya Allah. Ini yang kita siap ini sementara benar aja. Mana kayak? Nah, duduk sini. Yang mana hendak keluar ke jariji. Ya. Dunia yang kita diami ini hanya sekedar umpat lalu banar aja. Fafkir wam'in fin nazar. Berpikir kita hidup di dunia. Kalunya kada manfaat, mati ranai. Jangan jadi napa, Bib? Wala takun kas saimah. Saimah tu napa, Bib? Binatang ternak. Pian tahu lah sapi lah? Sapi tahu lah? Hah? Tahu? Ya, jawab yang kompak, ulun betakon. Ulun betakon. Pian pernah kah melihat sapi ke masjid? Nyaringi. Pian pernah kah melihat sapi ke masjid? Kurang nyaring. Yang nyaring ulun beri duit. Pian pernah kah melihat sapi ke masjid? Hah? Pernah jar. Masjid mana? Amputakan ini nah. Ya kan? Pian pernah kah melihat sapi ke masjid? Ya, pernah melihat sapi ke majelis? Ya, munnya orang kada pernah ke masjid, kada pernah ke majelis, berarti sama lawan. Iya toh. Kada jadi duitnya. Asal bujur. Ya kah? Ya lah. Rumah parak, ke masjid kada mau. Kisahnya napa, ulun tawakal, Bib, lawan Allah. Kada mau. Orang bertawakal tu dalam hal yang baik. Handak merubah sikap menjadi orang baik, bisa tawakal itu. Ya lah. Dah, yang keempat. Jam berapa? Ulun jam ketinggalan tadi, Pak, di mobil. Jamnya anu, jam Sahroni. Terserah aku. Ya kan? Bekas bejarahan semalam. Oh, tampar jua ini. Maulu-ulu ini. Dikira bujuran Habib umpat bejarahan. Ya kan? Nah, yang keempat, ciri orang mukmin. Apa, Bib? Aqimis shalah. Orang yang mendirikan sholat. Tidak dikatakan orang tu mukmin terkecuali melakukan kewajiban. Terkecuali menggawi yang wajib. Apa tu, Bib? Sholat. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sholat itulah tiang agama. Mendirikan sholat berarti mendirikan tiang agama. Meninggalkan sholat berarti meruntuhkan tiang agama. Sayyidina Ali Zainal Abidin, cucunya Nabi, itu gelarnya apa, Bib? As-Sajjad. Orang yang ahli sujud, masya Allah. Pernah suatu saat rumah sidin kebakaran. Nah, ini ada hubungannya lawan damkar. Ya kan? Pernah suatu saat rumah sidin kebakaran. Mun bahari, Pak, di zaman Nabi itu kebakaran kada kaya wahini. Mun wahini langsung ambil helm, seret. Berangkat. Cuang, cuing, cuing, cuing. Minggir. Cuing. Kada kaya itu, bahari mana ada. Kada ada nang kaya itu. Ya kan? Ya, di zaman Nabi itu memajahkan rumahnya Sayyidina Ali Zainal Abidin ja pakai ember, sahabat barabut-rabut. Lakasi dipajahkan. Sayyidina Ali Zainal Abidin waktu itu ada dalam rumah. Lalu para sahabat lain mengatakan, "Wahai cucunya Rasulullah, Sayyidina Ali Zainal Abidin, keluarlah engkau dari rumahmu, rumahmu telah terbakar oleh api." Tapi subhanallah, bagaimana sikap Sayyidina Ali Zainal Abidin? Beliau tetap sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetap di dalam rumah, sholat sidin. Masya Allah. Kemana pulang nih? Ban beker nih. Itu yang halus beker jua kah? Bujur jua kan itu? Paling ke masjid guring aja nih tuh. Kada, kada. Baik orang anu. Ya Allah, nanti, nanti. Ya Allah. Kopiahnya aja miring-miring nanti. Ya kan? Rasa kada yakin lalu. Dan anak kita jadi kaya sidin. Amin. Ya kan? Itu Sayyidina Ali Zainal Abidin disuruh keluar. "Wahai cucunya Rasulullah, keluar dari rumahmu. Rumahmu telah terbakar oleh api." Bagaimana sikap Sayyidina Ali Zainal Abidin? Beliau tetap sujud kepada Allah. Subhanallah, setelah pajah itu api disiram oleh para sahabat, ternyata Sayyidina Ali Zainal Abidin tetap dalam keadaan sujud, tidak berubah sedikit pun. Masya Allah. Itu, Pak. Coba kita bayangkan. Umpamanya kita sholat, beh, Allahu Akbar. Hah? Ada cacak di higa. Selamat dah. Nah, ya, nah. Nah, ya. Ada kaya itu? Ada banyak. Artinya apa, Bib? Manusia ini masih banyak kekurangannya lagi, Pak. Masih banyak kekurangannya, ayo perbaiki. Hah? Makanya munnya kada bisa napa-napa tuh betakon. Ya kah? Misal jadi imam kah di masjid, di malanggar, di musala. Munnya kada bisa, kada usah jadi imam. Suruh nang bisa aja jadi imam kaya itu nah. Ya kah? Imam tu kada mesti harus fasih, bacaannya bagus, kada jua. Yang penting napa, Bib? Ngerti, paham rukun-rukunnya salat. Itu yang penting. Kada mesti bacaan lu bagus. Yalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarawih, sembahyang nang kaya ini. Harus selamat dah. Itu sehari gin kosong masjid. Ya kan? Yalah. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة. Nyaman lah. Nasib kaya ini mun Kapuas nih. Nyaman kada? Nyata eh. Ulun bae biar kene-kene dulu lagi sekolah juara dua tarus. Lomba mengaji juara dua. Gasidah juara dua. Yalah. Lomba gasidah juara dua jua. Yalah. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الجود والكرم. بحبك وبريدك وأتمنى مشيدك ودامت ومريدك يا جد الحسنين. Jadi dong. Tampar jawabannya nih. Lomba mengaji juara dua, lomba gasidah juara dua, lomba bang juara dua, lomba bang juara dua jua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lomba berdusta juara dua jua. Jadi berarti dusta berataan dah, Bib. Nyata eh. Nah, ulun ni kadang-kadang, ulun ni, Pak, kadang-kadang munnya kada haur di rumah tu, kadang-kadang HP ulun rekam sorang, Pak. Ya, mengaji sorang ulun. Kalau disetel, ya Allah, kada baik lalu suara ulun ni sekalinya. Bakal, uma mululu guru ini. Himung banar padahal yang kaya itu. Tapi lah, kada mesti harus bacaan bagus, yang penting tahu, paham cara-cara rukun-rukunnya salat sah, salat. Jadi imam, silakan aja. Munnya kada bisa, kada usah. Yalah, pernah kejadian orang sembahyang, ini terakhir lah. Terakhir lah, habis ini ampihan kita. Ulun, Pak, lapar, belum makan tadi. Sampai ke sini wadai kadadaan. Kembang hibak, ya Allah. Nang kaya ceramah di kuburan. Ini kembang hibak ke sana kemari. Ya Allah, makanan kadada. Banyu hibak. Ya Allah, iya nang bekamih tarus. Gelasnya kada ganal dua buting lagi. Ya Allah, jangan lagi galon ja sekalian. Ya kan? Ada orang sembahyang, ada orang sembahyang handak jadi imam, imamnya kadada. Handak sholat bemakmuman berjamaah, imamnya kada datang. Nang makmum ini kadada nang bisanya berataan. Ini kisah lah, kisah. Kisah. Kada nang bisanya berataan, batutunjulan kakawanan, ikam, ikam, ikam aja, ikam aja jadi imam. Aku kada bisa, leh, tampar petir kada bisa aku, jar. Sikung jua aku magin ya bungul tambuk nih, kada bisa lalu aku, jar. Nang sikung, aku kada bisa lalu, belillahi ta'ala kada bisa lalu aku, jar. Ha, teranjah pickup kan tu kada bisa aku, jar, teranjah beca kada bisa aku, jar. Nang sikung kada jua, akhirnya ada sikung lagi terakhir. Jar kawannya, ikam aja lagi ni. Mun ikam kada kawa, bulikan kita. Kada sembahyangan kita nih. Aku kada bisa jua, jar. Aku ni kada bisa jua, jar. Ayo kamu, ayo, ayo, cepati, cepati, ayo lah. Maka nang disuruh tu babaju takwa. Baju takwa. Nah, tapi basalawar. Suruh, lakasi. Sembahyang. Harum maju eh. Nang tadi dipaksa tadi. Nang dipaksa tadi, nang sikung tadi. Maju eh. Nah, jar. Sakalinya napa? Dihitungnya makmumnya, Pak eh. Makmumnya dihitungi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Usalli fardal maghribi banaman lillahi ta'ala, ya. Allah. Iya pang ni kacau sembahyang. Jar ulun kaya apa? Munnya ada lebihannya sebuting lagi kada sah berataan. Yalah. Itu pun membaca surah kada ingat menyambung. Handak baca inna a'taina. Kada kawa menyambung. Inya kadang kada bisa disuruh. Inna, inna, inna. Jar makmum, napa ni imam? Inna, inna terus mulai tadi, jar. Muyak aku, jar. Baik kusambung sekalian, jar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harus meninggalan berataan. Ya kan? Ini nih kadada di kitab nih, mengarang seorang aja. Jadi punya percaya bungul berataan. Lah, jadi sholatnya adalah satu hal yang penting. Lah, yang wajib, penting, wajib. Mun amalan yang lain tuh menggiring aja baik. Kalau sudah sholat kita baik, amalan yang insya Allah mudahan jadi baik. Amin. Dah, yang terakhir, yang terakhir, yang nomor enam, ciri-ciri orang mukmin itu apa, Bib? Wa mimma razaqnahum yunfikun. Menginfakkan sebagian hartanya di jalan Allah. Duitnya, hartanya untuk kebaikan. Contohnya siapa, Bib? Siti Khadijah. Siti Khadijah tuh sugih, Pak. Hartanya banyak. Tapi napa, Bib? Hartanya Siti Khadijah semua untuk perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, ini. Ini kadang-kadang duit banyak, harau warung jablay. Gigi tinggal dua. Kada ingat dimati lagi. Kada ingat di awak sudah pina uyuh. Kena sumat-sumat anu, apa nih? Apa sumat-sumat kena, apa ngarannya nih? Asam urat, kumat. Kena macam-macam. Bisi duit ya warung jablay aja tunggu di sana behimat. Ada jua nang kaya itu. Maka warung jablay itu larang bae. Tahu lah pian? Kopi nang 5.000, 6.000, warung jablay 50.000. Kenapa jadi tahu, Bib? Kawan bekisah. Nah, ini nih pina lain muhanya lu lah, nang koler banar nang kaya ini. Makanya koler madahi. Ini tetawa aja tampar jua nih. Umpat-umpatan ini. Ini kisah orang lain ulun. Ngalih banar buhannya nih. Kena digarong-garong ulun jablay. Oh, ulun pae dasar pernah jua pang dulu pae. Dulu apa, Bib? Ya gara-gara kada dimakani panitia. Sembahyang anu, Pak, sembahyang jar. Ceramah Loksado sana. Loksado tu jauh, pian tahu kah? Mulai sore datang ja, harus diminumi tarus. Wadai minum, wadai minum, makan kada. Tuntung acara, tuntung ceramah, jar panitia, "Bib, anu kena ke rumah, Bib lah, nggih ke rumah." Dudukan eh, masukan ke rumah. Sakalinya napa? Kada dimakani jua. Baharoh. Maka ulun dua buah mobil, mau kada mau eh, lakasi jar ulun ke kawan, kita bulikan ja sudah jar ulun, ulun lapar jar ulun. Bulikan ja sudah jar. Udah eh, bulikan eh. Keluar Loksado, aro terpaksa eh. Warung lalapan jar. Masuk eh. Sakalinya napa? Aro warung jablay. Mau kada mau eh, kaya apa pang? Daripada lapar sakit parut. Biar eh. Mbah. Anu kurang ajar aja ulun ini. Hanyar itu kada dimakani urang. Nasib lagi bae ini bang penceramah nih kaya ini bang bae. Kada kawa ya lah, Pak. Biar ya sudah. Makanya ulun nih bae tulak ke Kapuas nih terpaksa banar bae. Malam ini nah terpaksa banar eh. Kenapa, Bib? Esok ada tagihan soalnya, Pak. Makanya bapal ya. Terpaksa banar ya, Pak. Kada kawa ya lah. Kaya ini bang orang ceramah nih. Kada kawa. Makanya ulun munnya ceramah di mana-mana kada pernah maharap amplop. Isinya kada pernah jua, amplopnya kada pernah jua. Yang penting tuh jumlahnya banar eh. Itu aja pang. Ya lah. Ya lah, mudahan kita selamat dunia akhirat berataan. Yang penting napa, Bib? Ayo sukseskan. Ya. Apa yang ada di sana kebaikan, sukseskan. Jalani apa yang kita mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani umatnya terkecuali sesuai dengan kesanggupannya. Lah, bujur. Nah, tapi jangan pernah tinggalkan sholat, apalagi subuh. Jangan pernah tinggalkan. Ayo. Ya, kalau perlu diperbanyak lagi, insya Allah. Ya kah? Kena insya Allah ulun umpat pabila-pabila kah? Ulun umpat kena. Ada sudah rompinya di rumah. Diberi Haji Adi dulu. Haji Adi tuh, jadi lo. Tuh orang tuh. Membari, beri rompi dulu. Ada rompinya. Wah, kadang-kadang ulun pakai. Makanya semalam, "Bib, jar tukang parkir kah pian?" Bungul balum mati ulun nih. Nya kada melihat di belakang. Tulisannya di belakang lo, di muka aja. "Bib, tukang parkir apa kantongnya banyak lo tuh?" Di sini duit recehan, sini duit seribuan, di atas 2000-an. Bapak, nah, kadang-kadang ulun pakai aja. Sampai ini ulun ingat ja, ulun pakai aja tuh. Sampai kiamat gin ingat aja nanti. Masya Allah, luar biasa. Makanya napa? Baju yang pian pakai itu bukan cuma sekedar kita pakai. Kada, itu akan menjadi saksi kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, ini baju rompi ini pernah dibawa pas anu sembahyang subuh, pernah dibawa kebaikan. Itu semuanya akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kenapa, Bib? Jangan pernah kita, apa, Bib, meremehkan sesuatu yang datangnya dari Allah, sesuatu yang datangnya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkumpul pun kita di sini, kenapa, Bib? Semata-mata tidak lain. Kenapa? Wala taqnatu min rahmatillah. Jangan pernah putus asa terhadap rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umur kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala meluaskan rezeki kita. Segala niat hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan BK Subuhan, buhan BBK seberataan yang hadir di tempat ini, mudah-mudahan tergolong orang-orang yang cinta kepada Allah, orang-orang yang tergolong cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga setiap kemudahan yang kita kerjakan, setiap gawian yang kita gawi, mudah-mudahan itu akan menjadi wasilah penyebab kita mempunyai hubungan dengan Allah, penyebab mempunyai hubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahummahdina bihudak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna man khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallah ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ini saja yang sedikit yang bisa ulun sampaikan. Minta maaf, minta halal, minta redho, minta makan, minta duit. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.